Ndikupatsani moni nonse abale ndi alongo okondedwa mu dzina lopambana la Ambuye Yesu Khristu. Ndikulandirani pa program imene ya kumudzi wa Yesu TV, imene cholinga chake nikuti timudziwe Ambuye Yesu Khristu. Kumudziwa Ambuye Yesu Khristu sikungoloweza Bible kapena katekizimo kapena kudziwa malemba ayi. Ngakhale izo zili zabwino, koma ambiri amalidziwa Bible ili, amadziwa malemba, koma Yesu samudziwa. Ndipo pamene pali kumudziwa Yesu pamene pali moyo. Timamudziwa Yesu mwakubadwanso mwatsopano. Yesu ayike mbewu yake m'moyo mwanu. Zikatero sukhaso chimodzimodzi, munthu umakhala chilengedwe chatsopano mwa Khristu Yesu. Moyo wako wakale woswa kusalungama wochimwa umafamo mkati mwako. Ndipo makhalidwe ako, malingaliro ako, china chilichonse chako chimakhala chochokera kumwamba kumeneko. Haleluya! Ndiye tiye tifike pomudziwani Yesu mu njira imeneyoyo. Ambuye akudalitseni. Tipemphere. Atate wathu akumwamba, tikuyamikani tikuthokozani chifukwa cha nthawi yamtengo wapatali mwatipatsa ngati ino. Tiyankhuleni kupyera mu mawu anu awa. Bible tilemba limapha koma mzimu wanu mapereka moyo. Lolani mukatiyankhule kupyera mu mzimu wina aliyense amene akakhala ali nkuonera mavidiyo amene pakakhale mzimu woyera amene akamuthandizira pakumva nikuti akakhulupirire. Mene mu dzina Ambuye Yesu Khristu mupha zonse chiyamiko. Amen. Tikuwerenga mabaibu athu ku buku la 1 Yohane. 1 Yohane 3 kuyambira vesi ya 9. Bible likuti Yesu obadwa kuchokera kwa Mulungu sachita tchimo, chifukwa mbewu yake ikhala mwa iye, ndipo sakhoza kuchimwa popeza wabadwa kuchokera kwa Mulungu. 10. Mmene mwaoneka ana a Mulungu ndi ana amdierekezi. Yense osachita chilungamo si ali ochokera kwa Mulungu, ndiye osakonda m'bale wake. Ambuye akudalitseni mochuluka. Pamawu amene tawerenga timafatenga phunziro la kodi akhristu amachimwa kapena kuti kodi ana a Mulungu amachimwa. Ni nkhani imene yakhala ikutsutsidwa kunjaku, kukambidwa ni anthu. Ena amati zingatheke munthu kukhala osachimwa. Haleluya! Ndi ati mafuna tione nkhani imeneyo kuti kodi ana a Mulungu amachimwa. Mwachidule kuyankha kwake nkwakuti ana a Mulungu sachimwa monga mwa mawu tawerengawa. Fa Bible likuti wina aliyense amene alobadwa kwa Mulungu sachita chani? Tchimo. Sachimwa. Osati ine koma mawu a Mulungu amene. Haleluya! Ndena nkumati nanga bwanji Bible limati tikati tilibe uchimo tidzinyenga tokha. Bwanji limatero. Tikati tilibe uchimo tidzinyenga tokha. Munthu zosatheka ukhala osachimwa. Haleluya! Ambiri amagwiritsa ntchito lemba limene lakuti tikati tilibe uchimo tidzinyenga tokha kuphimbira ntchito zawo zoyipa za uchimo zakusalungama. Akukhala moyo wazigololo, wosuta, wotukwana, wochichopa njuga, namakonda ntchito za ndima zimenezi. Pofuna kudzitetezera amatenga lemba limene. Bible limati tikati tilibe uchimo tidzinyenga tokha. Imeneyo ili ngati certificate kwa iwo yoti azichita zimenezi. Mumati ni mawu a Mulungu achitonena kuti tikati tilibe uchimo tidzinyenga tokha. Koma apa tawerenga apa akuti wobadwa wa Mulungu akuti sachita tchimo. Ndemene kuti Bible zitsutsana. Kuti ukulunena kuti amene alibe uchimo adzinyenga yekha, ukulunena kuti wobadwa ochokera kwa Mulungu sachimwa. Tinene kuti lutsutsana. Si lutsutsana. Ni anthu amene amamasulira kukola kuyika lemba limene chifukwa chofuna kukwanitsa zilakolako zoyipa. Haleluya! Ndelo tiona kuti kumeneko nkumasulira kukola kuyika. Tiona tikawerenga kumeneku ku 1 Yohane 1 vesi yake 8. Bible likuti tikati kuti tilibe uchimo tidzinyenga tokha ndipo mwa ife mulibe choonadi. Haleluya! Vesi ya 9. Ngati tivomereza machimo athu ndi kukhulupirika ndi wolungama iye kuti atikhululukire machimo athu ndi kutisambitsa kutichotsera kuchosalungama chilichonse. Nde anthu amene akuyankhulidwa anoti ali mu uchimo sanabadwe ochokera kwa Mulungu.
ndena amabisa amati ine sininama sinikuba sinichita za uchimo koma udziwa zoti mmoyo mwawo ni molakwika ndithu ni mwa uchimo. Nde mtundu wa anthu uyankhulidwa amene ali ni tchimo. Ndawo tikati kuti tilibe uchimo titani tidzinyenga tokha ndipo mwa ife mulibe chani mulibe choonadi. Ena amaona ngati kuti zili bwino koma zisali bwino, malo dzipusitsa achinyengo kwambiri amene. Nde vesi 9 yakuti ngati tivomereza machimo athu ndi wokhulupirika ndi wolungama iye kuti atikhululukire machimo athu. Ndakuti ngati tivomereza chisisi chake chilipo kuvomereza. Ambiri savomereza ayi, koma munthu ukadzikepetsa ukavomereza. Baibulo likuti iyeyo ali wokhulupirika kuti khululukira chani machimo ako. Akuti ali wokhulupirika ndi wolungama iye kuti atikhululukire machimo athu ndi kutisambitsa kutichotsera chosalungama china chilichonse. Kutikhululukira machimo aja ni kutisambitsa chosalungama chija. Nde ngati watisambitsa chosalungama chija nde pali tchimonso pamenepo, nde kuti palibenso tchimo. Inu mukasambitsa mwana amene ali wakuda ali ni dothi mukamusambitsa palinso dothi pamenepo. Aleluya. Nde ngati munthu wasambitsidwa ku chosalungama chake, wavomereza machimo ake, walapa, wakhululukidwa, ameneyo sochimwanso pamaso pa Mulungu. Ni anthu amene amati kati tilibe uchimo tichinyenga tokha. Ni kumasula kwenikweni ni kumeneku. Aleluya. Kwa munthu amene sanakhulupirire Mulungu na amene ali ni tchimo amene alosakhulupirira, koma akakhulupirira Mulungu, aleluya, pamenepo tchimo siliwerengedwanso kwa iye, koma amakhala kuti wachoka ku imfa walowa mu moyo tsopano, wabadwa ni mzimu ochokera kwa Mulungu. Mbewu ya Mulungu ikhala mwa iyeyo tsopano, monga amene tinawerengera 1 Yohane 3 vesi ya 9 ni 10 kumene. Mbewu ya Mulungu ikhala mwa iyeyo imene ikumpanga kuti iye akhalenso wosachimwa. Aleluya. Tena tikanena kuti sitidachimwa timuyesa iye wonama ndipo mawu ake sakhala mwa ife. Limodzi tikanena kuti sitidachimwa timuyesa wonama chifukwa kuyamba chibadwi chathu kungobadwa mwazimayi muja adabadwira muja tchimo lidawalengedwera kale mwa ife chifukwa makolo athu Adamu ni Hava anachimwa. Aleluya. Chifukwa pamene apabweretsa chochitika chakubadwanso matsopano, chifukwa mu chibadwi chathu choyamba nchakugwa nchauchimo. Aleluya. Nde wina aliyense amasoweka abadwenso matsopano. Timabadwanso bwanji matsopano? Yohane 3 akuti munthu amabadwanso mwa madzi ni mzimu. Yohane 3 vesi ya 5. Madziwo amayimira ubatizo wa madzi ambiri. Munthu avikidwe thupi lonse atalapa machimo ake mu dzina la Ambuye Yesu Khristu, avikidwe m'madzi ambiri munthu. Aleluya. Machitidwe 2 vesi ya 30 akuti lapani yense wa inu batizidwani mu dzina la Ambuye Yesu Khristu kuloza kulowa kwa machimo ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Avikidwe m'madzi ambiri, batizidwe mu dzina la Yesu Khristu. Zisathere pa ubatizo wa madzi okhawa, chifukwa anthu amatholowa m'madzi muja koma numakhabe moyo ochimwa chimodzimodzi. Ena amatholowa m'madzi muja asanakhulupirire kukhulupirira komwe mawu a Mulungu. Ndiye kungobatizidwa ni ubatizo wa madziwo si chipulumutso. Mbale Branham akuti ubatizo wa madzi umakupangitsani chabe mukhale membala wa tchalichi, koma nofunikira mu chipulumutso chifukwa ni mawu a Mulungu. Ndiye sizeni azithere pa ubatizo wa madzi okhawa koma amene amulandirenso ubatizo wa Mzimu Woyera. Ndipo ubatizo wa Mzimu Woyera ukasindikizidwa m'moyo mwanu, umenewo umakupangani inu kuti mukhale chilengedwe chatsopano mwa Khristu. Mzimu Woyera ni moyo wa Mulungu mwini wake wa Ambuye Yesu Khristu umene umabwera pa okhulupirira. Ukabwera pa okhulupirira umamusintha munthu uja, sakhalanso iyeyo aulamulira, amakhala Khristu mwini wake. Malingaliro amakhala Khristu aulingalira, machitidwe mayankhulidwe amakhala Ambuye Yesu Khristu ali mkuchita mwa munthu uja. Chifukwa mbewu ya Mulungu ikhala mwa ndani, ikhala mwa iye. Chifukwa chakuti mbewu ya Mulungu ikhala mwa iyeyo, munthu uja satani sachimwa. Davide ku buku limeneli akuti wodani amene Yehova samuwerengera mphulupulu zake. Alipo anthu amene Mulungu sawerengera mphulupulu zake, chifukwa iwo satani sachimwa. Koma zitheka bwanji pokhala tili m'matupi awawo osawomboledwa, amene nthawi ina amalakwitsa? Zingatheke munthu kukhala osachimwa? Aleluya. Chitipangitsa ife kuti tikhale osachimwa nchiyani? Chifukwa kuti mbewu ya Mulungu ikhala mwa ndani mwa ifeyo. Si chilungamo cha ife ayi, koma chilungamo cha ndani cha Mulungu mwini wake. Ambuye Yesu Khristu ku Mateyu kumeneku akuti tizikhala angwiro monga Atate wathu akumwamba ali wachani, ali wangwiro. Ndiye Mulungu ameneyo ni wangwiro kwambiri.
kwakuti ngakhala angelo amaoneka kuti siwoyera pamaso pake. Angelo amene amakhala ali mkuimba woyera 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 kunena Mulungu amakama amene. Angelo sanadziwepo tchimo chilengedwereni. Trodden down, so kick that mama down, kick him down, kick him down, have the devil on the run. A son of God must not be trodden down, so kick that mama down. Cover your face, cover your feet with reverence and humility. Let's go into action with God-given ability. Stand flat-footed in your trials, though they may be sometimes mean. Always remember to call Jesus on the scene. Remember every day to have your token on display. It's an act of love, so follow that. Trodden down, so kick that mama down, kick him down, kick him down, have the devil on the run. A son of God must not be trodden down, so kick that mama down. Unconquered by tradition, in this day we stand, like Joshua and Caleb, we are going to take that land. But brother, it won't be easy. It's not the flowery bed of ease. Remember that old devil will bring on that terrible squeeze. But you know what? Don't let him have you blue, wondering what you're going to do. For we're on that 7
not be trodden down.